Bueno, vamos a cantar. ¿Eres un italiano?
Mensaje. ¡Guapo! ¡Payaso! ¡Sí! Bueno, pues vamos a ver que estuvo con todo y que gracias por todo lo que estáis con nosotros y seguir el gol de él. Es uno, me entero. Se me está quedando la mano dormida. Yo es que no me entero de nada. ¡No nos enteramos! ¡Jesús! El asiento es ¡Jesús, guapo! Ayer fue jueves. Oye, Mira eso. Está muy cerca, me gusta. espera, ¿la lía? Lo digo jueves, como dice hoy. Que alguien diga isla. ¡Dani, precioso! Mira, Dani, mira, Dani, mira, Dani. Una varilla, tío, pero eso no. Con harina.